madanon. Minsan ko lang anisip ko, siniyasat kong totoo. Ay kasalan mayo kaya man matalaw ako ka mga pahayag nindo. Nagayay inobol ko sa amin iyan totoo. Daw naman tinanong mo na naman panahon ko dahil sa layan na tao. Kaya'y pinabalik naman, panisukat mahatulan. Ano naman ang alang sa isip na kailangan magsilot sa taong banal. Huwag man akong totoo, hukom sa dakon na tao. Agad kabuhay ka mo, taray mabasang ako, maghatol sa di malulong. Daing karo katanosan, nasukat ay gadan niya. Kaya ako na buman mo marilong, mabaran patin sa ilo ng buksa. Inusis akong totoo sa tubang nindong gayon. Kahit na mapatay ako, di mong sala kay ning tao, kaya di ko mahihimo. Ipinadala ko nga ni sa totoong iyang hadid. Naman ni Pinole, ginubihan bang maputi, ang mulay ang binabawi. Akong buot talaga mo kung may sala na totoo. Halos niyang gibos, magtanda, sulong ko, hampang ko na lamang nindo. Pagkanangog ni Rodeo, mga ulay na iniho. At natutunin ako na si Pirato, nagtaram sindaning bago. Orog nang dinagdagampan, mga pagbintang ninda. Pagadaan mo na sana siya, di ba gayon, magaramot niya mong gabos na. Ang mga sombong na anan, mapore daing kabaran. Hindi ko lawi pa ako sa plus, ano ay tamaning duman magadaan. Si Pilato nagtarampa, Jesus kagurang ng tay. Mo na damo gaya alagad, nindang gabos na sa prosik magadandak. Dahil sukat minatugot, itong mga daing buod. Yung mga lulubot sa dako lang, umot-umot, padupahonian sa Sa cross. di pagtugot totoo, pod katong malulubog. Dahil mo ipagbago na kuhanan si Pirato, sa isip libok na gayo. Ang mga ulay sa surat, kan mga ebanghelista. Taon malang Pasko, galing ka naluluwas sa lumay salang magabang. Handang pasalamat iyan, nilog na Hebreyong anak. Sa indang panimulay, asininda, mabihag man, pinag-asang tagasa. Sabos na taga-Ehipto, mga idolatrang tao. Taon naging malubog sa God sa mga soldado ng nalos na totoo. Sa paglamag na masakit, pagdulag, pagaling, pere. Tampon si Moises sa itong malupit na nalamusali sa tubig. Sa panahon nga ning ito, yung kagsakit kay Kristo. Nabibilang mong tao ng pagod ni Pilato, isang Kristo. Malulobong tao na langkas, paragaw na mapintas. Doon nga ni ngayon parepa, magpamahas ang pangalan si Barabas. Ang sinabi ni Pilato, mga tao, pili ka mo. Barabas may si Kristo, nagtimaon, nindo kay ni Pasway niyo. Kung ako nindo yunan, kaning katid ko na. Ang isip ko na mabansay si Kristo, yung hubaran ay tayo pagadaan. Ang simbahan mga langkas, din para sa Diyos, eskreba. Tawag katagas ang pabutsan si Barabas, si Kristo ang ipahan. Ang sinabi ni Pilato, ano na bagain niho? Ibo kaling tatuan at matawag mo, kaya naging ano ang Dako lang bangalang-alang ni Pilatong hukom duman. isip na galagaw kay Pot na hatulan ni Jesus na mahal. Napauntok na bahodong si Pilato nagirongdong. Naman ang pagdatong ni si Soho na panugo si Proclaim
Isina Yahweh penadesi sa taong marupit bago Diyos ang malinig inuri hanggang mapirit ni mga Hudiyong ganin. Tara ka mag-inuhan anong gibunin dong iyan. Ang mahirap ko na tunay sa akin, makuha po man iyong minaraot mo niyan. Labi ng pagsubok nindo sa kagibukan ng mundo. Nililog na universo taan marupit na tao iyong namumot anindo. Dakula ang kamudahan ni Kristo nindong pagbinsang itinimbang isinayang sa sarong ganig na palpal marupit sa karupitan. Nakita man nga ning tawo minaarog sa Hudiyo. Daya-dayan sa langgibo itinotoldang si Kristo. Barabas amigo. Anda ko lang kaugmahan digdi ka ining kinaban. Iyotan minamahal ililibay tang tunay ang Diyos sa kalangitan. Nakaya tawong Kristiyano haripag arog digdiho sa malulubong Hudiyo ibagtangis mo totoo ang mga sakit ni Kristo. Tarakon baga nasa bungan maraot na giromdom sa buot harap-harapon isikwal mo na toloson tanganing di kalopigon. Sa langit man tumingag kabanwaan na masanggaya. Matyak ang kabos na daing sa laabot ang takong sa Diyos umagaga. Ano man sa tong isipon
ulian kan sa tong hawak kalagman. Digdiig wang kaugman, may kasala ka mundoan, huling bakotang banwaan. Lenewat sa mga bot-botoan ng mga udeyong lulong. Si Barabas ang buhayon ni Uwing matatanuson, si Kristo iyong gadanuhan. Kay Pilatong inulay, ining si Kristo hirakman. Ano sino tungon niya simba bintarong kadaklan si Musia ipagadaan. Andaing tultul na tawo ay sa krus ipapako mo. Palitan ay priyo sa pagbuot in Romano dosa sa lulong na tao. Pilato ay nagapot, anong sala na padagon. Siring na pagkaot ang simbabing palasero ay pako mo sa krustolo. Asod ay nang sibugan, pot kay tong mga palpal. Atong hinatulan si Jesus ang pakon lamang nangangot maumay. Umari sa indong kwa, kapag bot ko na ngayon. Higakot na ang pakon ninyo siya ang utindog luminawa. At kasabi kay Neo, ninukom na si Pilato. Mga pariseo pagayang na totoo ng kasmag sa kordero. Ang berdogo ng agkuap, anangpak sa disiplina. Baan ka kay Pasiso sa tatong amalay girong nagtiyos na. Ikinapos na si Kristo sa reging gapong gayo. Kawas na tao sa lulong ng karusito na higit na 5,000. Bigdinganin at talastas, mga tuyaw na sinura. Kapitan si sa pulis sa sakit na nawating maligdian ni siya. Kung sa payubitis pa, natutoktok ng disiplina. Iba makikita kung dilugan sa labos na ang bilog na hawak niya. Sabi ko nga ning totoo, ang Pagambag nindang ito. Lubos na kayo angkot kay tong malulubos sa mga yun na kordero. Nahanap sa tangis bilog, Nakoronalis. lay, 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 lay. Ang mundo nangibig-ibig sa hirap.
may kabagang tao ininghuli. Talian mo ipagtangis mong totoo, dako lang sakit na dayo. Poontan si Heso Kristo, ikasana bakong iba, igukan si Reynado sa maorong magkasala ka bago siya ang nagtalda. Nganing di ka mabasag na ng bagasi mong aldaw sa na kamay buhay bilang pinaniwala ang pumili ano mang bagay. Marahay o maraod man, yan dahil nagtaram na ang Diyos ka. Gorang ng tatotoong pabaya, sana palibasa aldaw mo pa. Tumutultol o daika, maling nga di sumakot ang ginawa mo. Mapatod ninhawak mong pinaurog ang simong aldaw matapos. Diyos na Ama ang magbot, ing magibong ano man ang hawak mo. Kono agad ang palibasa, dagang lamang hirak sa imo hirak man. Kundai ka totong handang ang tangan ni tamay lugar na ikapa. Nabubuhay mag-andang ka ng maamay ning sukat pagkinabangan. Kagamit na laman, di ka maipuhan, gagamiton mo na lamang maugmanaan. May andam ka dikit man timaanan, igwa ka ng pagkukuhaan. Sipon mo anang gayos, tiyan sa ton Diyos ang mga gibo mo, gabos pagkakanasin pagturog. Balang na rok sa abot, mga gibo mong lolong giromdom na. Dagong tol na minsan ano kahilo mapapahayag sa dakol. Mga taong balagidon, kung baga naglimos ka sa taong si mga awa na nagdulog, nag-agagran, nagluluhan, nagkangisa. Konahira na oyam ka, ang simong isip na anan kadunungan na ano man sa imo pinakamtan nga nimo siyang mamutan. Iyo mo pang etinoman, rayunan mong makori kanawak mo na malipsikon simong ipinagserbi sa Diyos na kagsadiri. Lugod bigba, labi-labi, hawak mo na mabansay, maliksipi, nakamahal kung ipinagserbing tunay sa Diyos na matakaman. Sa kodita, nabubuhay, ika na maginanakit ang Diyos hanggang di sa langit, tirak bulawan, diamantes, pinamana, simong pirit, ibaal mo, ginamit, mandaing marilipod, mapapaha,
kung ba kung matanos Aldawing buton mo sa buhay. o sa mundo kung matapos na digdiho kung daing tol-tol na gibo ano pa ang alton mo walan ang kahugakan ang hawak mong maoy ang maginguha kang maandam sa gawig ibong marahay ni Jesus si mong arugan Ng pagsiyang totoo, pinagkios niya ito pagkahiraksan ng gayo na ang gabos na sala mo mauhos na halito siya ang hadis sa gabos siya iyong nabagapos tanganing di ka matakot dulog ikang uminisog ang puso mo asimbot sa tunang dulokon si Jesus na sa tombon ang ugsong kang balaki doon sa lasabay-bay padakol ubos sana leon Mata nagtitios na ang kolomin disiplina kundangan tinabangan panisipag ka Diyos niya gari maot sa ginawa Sisay daw na tao lahing malo Pit sa mundo ang pagsiring kahit ko kundi lamang ining sermo dahilan sa nasa imo Daigong pagtangisan ng ngunyan pinambitan man tayo kanani lamang totoong naging dahilan kaning mga kasakitan. Ay, ano kang pagsawaan ang puna nasasakitan sa Dalang hinubalan huling angin na pagmasdan halos mapatod ang buhay nasukat maisip Jesus na mga sakit Nagtios ng pilit ay hilak ni kadikit ito mga marurot Kalanganin paging hagdan na baiglan anurantay Nagsunod kapagalan talakarin ang nagluway-luway mga Ang kamay gubing niya't kinuha sa dugo'y pinahid na Buhay magkubig siya bundain aloy pahay dumaan liwag Ito nakapagdal gabos nagambak nindaing tapos Dahil ang pagbos iwaan indatulos sa dakulang ungotom Labing kulog na matian kanliwat nindang hubaan Palag kalakbang ano lupot na lamang sa tuwing kaniyang mahal Ano pa si Kristo pinakamodang totoo Nalulubog ulyo kaya inibaan ito malahawak si Kristo Paindang sinalidahan tanggobing lumanang maray Magkulang kululuan marupot ay kabarang pagkukayong Sa pangarap kanin na pinatukaw sa sarong bangkong saday Imot na kanludan ano pang ginamot ang iyong korderong mahal Pinagpagtabot pa naman sa rungalang nakawayan Payo kinulunang balako tunog-tunog Panulay hinahading tunog Itong mga malolobo pinagahapot si Kristo Buda na gayo kinisa-isa mo ideo Nagpupukan si mong payo Ano ba ginibang lulong ining si Jesus na poon Yung nakulang kita sabihin ang Diyos Sa pagkasayod ka
ito kaning sinabing iniho. Tulog pagmulay nyo, kalay mga malubot, Sa kipilatong makita, pagulog-ulog pagmuday. Sos kagaman talilangan, tulo siya, ano Diyos, kagabos na. Umari sa indong saktan, iyan bawo mahirap man. Yang ipatatalaw sa matalang kadalan sa iyang mga kaiwa. At sa katantan kordero, kay kang mga pareseo. Ibo ni Pilato, ipinailing sa tawan, sinabi si Homo. Sa indong ilingon mo niyan, iniyong tawong mabublay. At ang kamagkatan ni nga kung tao kaya ang kagituon ng gada. Pagkatarangkay niyon, inukom na si Pilato. Malay di katao ibinalik na totoo ang gobing ni Heso Kristo. Tanganing matanaw gabos ang mga ganid na hayop. Nalulad ni Jesus, diba dumuronto, pagmakurinig ang anggo. Ito nganing pagkatanaw kay tong mga palpag. Durot ang kamagkatan ituloy ang tignan, ipakuan tawong iyan. Ang sinabi ni Pilato, hanin nindo ipakukos. Simbag din malulubog sa bahay, anolay mo, day kaming halidig Diyos. Kundi si Tiberio Cesar,